Si Mario Mababan ka pala. Mababan yan agad. Pain, pain. Oh, right. Ano boy? Yung player na nagayabang, hindi yung player. Sleep. Sleep mo. Sige. Tuloy. O yun. Oy! Oy! Bata yan! Bata yan! Pistol yan! Nakang mayabang yan doon! Ay, yan na. Namis yan. Sige, alam. Sige! Boom! Asa yun? Ano boy? Kung si tinitigan. Boy! Uy! The finger! Tangin. Tinatago ka palang secret weapon? Ano boy? Ano? Wala boy, Boy, pina! pina. Yan boy! Ah! Tinitigan! Ang buhay na ito nga side rep. Wow! Nagsamong